lavadora viral que he visto muchos testimonios en redes sociales de que es muy buena, que es chiquita, compacta, pero muy efectiva. Tengo una conocida que me dijo que tiene 5 años con ella. Lava y exprime a la vez. Entonces vamos a ver qué tal nos sale. Yo encargué la de 12 kilos, vamos a ver qué tanta ropa le cabe. Pero primero vamos a hacer nuestro unboxing. La verdad que me llegó súper rápido, me marcaba que me iba a llegar como hasta el 21, solamente me duró 7 días en llegar hasta mi casa. Claro que antes de encargarla estuve viendo algunas reseñas en las redes sociales. Hay de diferentes tamaños, de 10 kilos, 11 kilos, 12 kilos, 18 kilos y todas las reseñas son muy buenas. En mi casa me dijeron, ¿y ese juguete qué? Parece desechable. Pero ya pregunté a varias chicas para ver si las tienen y la verdad que dicen que duran muchísimo. En los últimos años yo he tenido lavadoras convencionales, pero se terminan pudriendo todas de abajo y ya sabes que es un lío. Por eso estaba yo tentadísima a agarrar algo así que estuviera más pequeño, más compacto y que durara. Vamos a ver qué tal nos sale esta lavadora, que la veo que es muy viral y que hay testimonios de algunas chicas que me escribieron que tienen hasta 11 años con ella. Una tiene 5 años, otra tiene 11 y dicen que funcionan excelentemente bien. Por ahí tiene su manguerita para desaguarla, su extensión, obvio, para conectarla a la luz. Y lo que me gustó es que yo veía que decían que no era nada pesada, que la podías mover de lugar a donde tú quisieras lavar. Además de que puedes estar tallando y exprimiendo a la vez, o sea, no es como esas lavadoras que, híjole, te tienes que esperar para exprimir todo. Además que pues tiene la tina súper amplia. No tiene rodillo, pero esa cosa mueve muy bien la ropa. También trae esta manguerita por si quieres conectarla a algún tibor de agua para que se llene automáticamente tu tina de la lavadora. Y este aparatito aquí es donde se va a exprimir la ropa, que dice muy bien que esto siempre lo debes de meter hacia adentro para que no estorbe. Ahí estaba yo diciendo, ay, pero no cabe, ¿por qué? Pero es que lo tienes que meter con fuerza para que sostenga la ropa y no te vaya como que a saltar el lugar donde va la ropa y a dañarte lo demás. La tapa la puedes poner y quitar, no tiene como que algún resorte y ahí están sus botones y con el tiempo para lavado que son de 3, 5, 9 y 15, algo así. Y tú la programas y ahí el rodillo gira de varias diferentes maneras. También trae un botón donde tú tallas o donde tú drenas. O sea que hay veces que puedas tener la manguera tirada en el suelo y no te va a tirar el agua porque no va a estar en drenar, o sea, está en tallar. Así que eso hace muy fácil el uso de esta lavadorcita y la verdad que te cabe en cualquier espacio pequeño. También el centrifugado, o sea, donde exprime, tiene su temporizador que es de unos minutitos, desde el 3 creo hasta 5 minutos y la verdad que te deja la ropa bien exprimidita. Yo la voy a dejar en la base esa de foam para que quede más altita, pero pues si te gustan estas reseñas ya sabes, no dudes en dejarme algún comentario y una reacción a este video. Ya te estaré contando qué tal funciona.